ya Google e. Action spin ke nangle-etlo. Neli ning arongpik anlo laso ahormu nangkele. ইমান কুঁৱলী, ঠাণ্ডা দিন নিচিনা কুঁৱলী। কৰিম দে, কৰিবি দে। মই লাহে লাহে neking pen vangpo. Bangal jeng oma bedo dini. Good morning everyone, welcome back to my YouTube channel. Guys, आज हम लोग मॉर्निंग वॉक जा रही है। बहुत ही अच्छा लग रहा है एकदम। Pini ke hedi morning walk dei pu hun milan ta dopik non adap, pen ta non kangsam hura sono la non August achiklo ta hedi hun milan ke-ong the non nangpaklangpo dei. Ke-ong soli le ya non, 5 baji. Ke netum ta non walk aphan vanglo. Kangsam adin ason lo. Ta aaj hamare saath Mister Basu lata vanglo. Tuve vanglo lata. Video bonai ne det lake vang hot ke. Non ma netum banghini anke methan do. Methan joni nangdun. Oh. Ingsam dop lo ya. Hai. अच्छा लग रहा है ना मॉर्निंग वॉक पे आके? Kangsam adin ason bo. ঠাণ্ডা দিন। Kangsam adin nangle-etlo. ঠাণ্ডা দিন। Oh. ইমান কুঁৱলী, ঠাণ্ডা দিন নিচিনা কুঁৱলী। কৰিম দে, কৰিবি দে। মই লাহে লাহে neking pen vangpo. करो, करो। क्या हुआ? चलो। La-an la. Arni vangve, arni nangchonpo ering. Arni nangchonlo lake. Antai hun milan ong ong mada penene dala. और सूरज निकल गया है। Oh my God, यहाँ काफी ठंडी ठंडी हवा आ रही है। ये देखो, यहाँ पर नया घर बन रहा है किसी का। बहुत खूबसूरत घर बनाया है, देखो, है ना? हाँ, कब होगा हमारा ऐसा खूबसूरत वाला घर? होगा धीरे धीरे। धीरे धीरे सब आराम से हो जाएगा। इतना बड़ा घर बनाया है, देखो। लेकिन जमीन तो देखो ना, उधर में कैसा आइडिया करके बनाया है ना, देखो तो। ओह, काफी ठंडी ठंडी हवा आ रही है। ओह, जो बुठुंग है, जोन बच्चे, देखो, देखो, उड़ो, उड़ो, उड़ जाओ, उड़ जाओ। Guys, pini ke Hanserong akeho pen phak-ok si chui po, Basu chui tang ho, si lo. Anke la Basu atum alam pen ke laphan ke Maitha Bangal. Maitha Bangal jeng oma bedo dini. Ke non tunbomlo yo, ladak lo la Hanserong akeho jok onpo. Ke lapu ta phak-ok si ketun he, lapu abang ke akeho kechun-e atum dokok mati di. Lasi labang ke akeho pen ketun te lo, la langdung lang lang pathep kong ke dry lo labang ke, labang Hanserong akeho pen si tunpo. Netum hem atum ke cholongle lang pupu, nepei atum hem ke. Ladak netum hem abang ke chopik lo la, favorite lo. Hanserong pen phak-ok ke Hanserong akeho ke Maitha jung oma ke favorite, सभी का फेवरेट है हमारे घर में, ससुराल में। सभी का फेवरेट है, इसलिए आज बासु ने फरमाइश किया है मुझे, मैठा बंगाल और ओमा को। तो अभी मैं बनाती हूँ। इसको थोड़ा तेल निकाल लेते हैं, उसके बाद ही हम इसमें डालेंगे। Mene lo yo. Phak-ok pen Hanserong. Athu ke aolai thu ke yo. Athu dopik phak-ok athu. La athu pen si tun nangpo, laso Hanserong keho ke di athu pen tunlo te chomelo. हो गया है मेरा सब्जी, पक चुका है। अभी थोड़ी देर के बाद हम लोग खाएंगे बासु का favourite. Hi everyone. Pini a-vlogs ke neli Arleng alam pensi keselam ipu. Arnivang ke Hindi alam pensi keselam lam mati di. Arleng Hindi lason mix mix he arnivang ke. Seta Hindi pensi bisi kening ke ke-ong arnivang a-vlogs abang ke. Chokchedet along ta dopik, ta neli kecharli pon aphan, kechini kangtung ajoine si neli abang ke Hindi pen selam ponlo, lasi kadokave aphan ta, neliphan Hindi keningje kechokche along tame comment section along nangpachini noi. Laso adim along keningje chokche lang, lasonsi pu nangji pu neliphan comment section along nangpachini tha. Pini a-vlogs ke hedi neli ning arongpik an. Athema pi apotlo pulote nanglitum akanghon a-support ajoine pensi pini neli hedi la-an paphrang dunlo YouTube along. Lasi kadokave aphan ta la-an sose neliphan support pon thunoi, nang akanghon nangpithu bomnoi pusi neli nanglitum aphan choningri ingtung. Views abang ke hedi kompik, neli channel along views kompik lapen subscriber ta avepin lang, lasi non kevangji a-video along a-views nangpidun tha lapen subscribe nangpi tha neli channel along. La-an sose neli paphrang dunji aphan. Lasi non neli nanglitum aphan Google AdSense pin alam si nangchethan-ik po, Google AdSense pin nanglitum aphan nangchepaklang-ik po, neli Google AdSense pin hedi. Nangle-etlo, nanglitum akanghon pen ake-support pen ajoine. Google AdSense pin nangkele abang ke arji dinghoi le hedi, bonsitame neli video keselam apor avedet ajoine, asapso problem dokok ajoine pensi neli laso video abang selam longledetlo, lasi non apor che-ensi nanglitum aphan laso video abang selamlo. Neli Google AdSense pin nangchepaklang-ik aphansi lahenlo ya Google AdSense pin ke nangle-etlo. Neli ning arongpik anlo laso ahormu nangkele aphan, nanglitum akanghon pen si neli la nanglelo neliphan. Neli ning chethethe laso Google AdSense pin nangleji pu, lasi la-an sose nang subscribe dun tha, views nangpidun bom tha. Nangchepaklang po dei nanglitum aphan. Nanglitum aphan le nangchepaklangkle pute komat aphansi chepaklang po mati dei, nanglitum ajoine lo mati labang ke nanglitum akanghon. Jo. Lahenlo Google AdSense pin ke. Lasi guys, kadokave ta neliphan nang-support dun tha, nang-subscribe tha neli channel, views ta ave mati, views ta nangpidun tha lapen like, comment, share ta nangpi tha. Lasi friends, nanglitum akanghon ke-support ke kenang mati dei, lalo pute mo nanglitum aphan non ason pini abang Google AdSense pin si nangchepaklanglo mati dei. Mo next a-video along abang nangchepaklang kangtung ke silver play button si nangchepaklang kangtung, lasi la-an sose support noi, subscribe bomnoi, views ta nangpi bomnoi neliphan, lapen like, share, comment ta nangpi noi. La-an mo next abang pilo silver play button nangchepaklangpo. Lasi neli non Google AdSense pin nangkele apot asapso vet sitame celebrate asonlo, nangliphan paklang ponpo, neli celebrate po asapso vet sitame, pilo putangte jo lahai dei. Laso chocolate ke Basu he, pilo duty along along dun tha Independence Day arni. Laso chocolate lo abang si nelitum aphan, neli non abang ke la asapso celebrate po chocolate nangliphan paklangpo dei. La ta nangpaklangpo, Google AdSense pin ta nangpaklang-etlo. Chocolate ke. Wah. Oh, pin, non aphong abang ke Dairy Milk kali, non aphong chocolate abang ke lo tangte jo labang si. Celebrate nangpo, asapso vet pensi celebrate, ining cheparongpo nangpo mati dei. La-an sose mo ako celebrate thu pen nanglitum akanghon nangpibom pulo tangte. Dark mango. Oh, duita, duita do, isi si a-box along si jo. Duita, duita do. Pulo abang lo, chonang pulo ha. Strawberry. Strawberry abang si chopo dei laso abang. Kadan! First time lo laso chocolate cholo ingke. Samyo. Pini video abang la-an avelo. Mo next video along chetong thunang. Inghon pon thubom dei Malin Vlogs aphan. Bye bye. Kardom.